Saluton, buonan matenon al ciui el Amsterdamo. Mi volas iomete montri al vi la situazion nun. Ci tio esas mia unua videto, cae minestias ciugi estos bona aune, cae mi volas montri al vi la situazion. Mi estas ce bus halteio. Kai mi devas iri alla universitato por preni kelkajn aferojn kaj do mi havas la kofron por tion fari kaj vi povas vidi ke estas ankoraŭ homoj ĉi tie sed ne multaj. La sensacio estas granda paco. Do, estu fortai, ni ciui estu fortai, kai duon namasteon al ciui. Gis la venonta.